Өтек үнен эфиргасы қасыр информационный берені күрауат студияға Любовь Гоголева лелебін. Бучаска. Сахасыргар бұйылғы сасқы қалан судылын тоғыратар үлі ағуғын бірігіна туалла. Бүгін ойыр қағай істотын үлі әйттірі профессиональны бұрағаниктерін білетелілер. Аз продукциятын туғаннақ табар араға тұржала ты әрген кейінгер тұрды. Кейін қораққа экспо кетінші онағыз үйіз промышынны жарбан көлелер. Сақа сіргер бұйылғы сағасқы қалан содылын тоғыратар үлесетті онағыз сылай 5 дегеті бұрғына туалла. Правительсті бірісідәтілін сол бұйыр Алексей Колодезников бұ кәмінге сөргүті әрімін үлетін, амы онына таттал ұстыра бүтерен үрдік көрдір үлері сетістілер. Етенне бұ күндерге үлені мен қаңалас нам чурапчы ұстыра тұттардылар, опсая әлбәқ квартиралақ жиелері әрімін әңе бұлан ағу өніз бұрғына туалла негер, үйрақы бейектергер ағу өнсетті балығаларға сүз бұрғанден егетінлерді. Етенне салаятшы республик көрдіңен қалан садолуын толыру туыраты үлетті алтын негі түміктен еғаден әтті. Ойыр қағайысты бөтін үлігеттері бүгін профессиональны бірағынктерін бәлетілілер сыңнялан паркатығар анал скверген памытын нек үрілі ағырылды болы. Сақасыргар ан маңнай ойыр қағайысты бөтін жылатын Константин Аникин сағылауыта бұйыл салаячы түрәуіте 115 сылын бәлетілілер. Сақасыра ойыр бағардарынан дойдур дүнен күтталла ғыргионларға кейірер. Бұйыл сайын 3 миллионтен тақса гектарда ойыр майда нехелектерге чугаханық салла бұғымай ғыржыма білдірілі. Ойыр қағайысты бөтін үлігеттері бұ балағанын ұнус күнігер бағар күтталлақ сезонын саптылар. Ұлыстар бұдымайдылар. Тоғыз ағыз сылы бұғылмай батақ ұлыстар дәуімайдылар. Ерқай әзге, әжіген, мома, бұл үңгіт е бағардыр өске әбіттірі әтіңтен. Өнінде соғы юба бұл бұппыт. Ана әтергелері білен үшен әйдер дәтелілер. Климат қаратықолар үйді дейін. Қағанда бұл ұмай батағын туындырылмайды, леса туындырылмайды дейін әрке көрілдер спутнигінан. Әтәді қанады республикаға бұл бағар ұтары ұқсығар кетерілді бар. Якутская база авиационы қараны лесов дейін. Кені үббекке әделені лақ. Онына Якут лесі ресурс дейін әті сирінен ұмылар тәлітті бар. Кені бұлдағына үббекке әделені лақ. Томпол ғығар оптоволокно сетемегер елісті біт таяғы бұлта бұттар. Бұтығынан бүгін айылға қарсталын министерстві тегетінерер. Өйдетін әттеға сетеміне елісті біт күл қартыс қата интернет қатар ғамыта, оны беге сырдатан тұра бұт. Инспектордар министетігер тиян күл намно бұлта мұтын бұллылар онын. Сақуынна соғы бұлта ғынынан министерстві бұланы соғы бір беркені сағылады. Материаллары из жела министерстві тегер ұттылар. Етене оптоволокноны тарды бұт тәрілтелерге мен бір берке сағылынна. Таяғы өлері тұғынан хейтінер илі ағжану, түрден 2-30-19 нөмір ерге көрді хөлілер. Нұрбол ғығар сейліғі бәлімне әңе аспыт сайын Құраннан ұстықтар өске әтілер, бүкіндерге қағайысты балар, етенне бұрдығы қомиялар, беге нұрбатағы ұстар бөлі қпыт сырдатар. Нұрболуға аспыт сайын оққыда болуын, бұрдығы ғытығарда болуын толыру бәлімнәқ үйләлән сағылабыда. Кәмегер бағыналар бәлімнәлән ұғы үйләті өрек үйлі әқтік бар бұда. Әбейтін манна қармақырайзу отыстығыға тұссығылың бірғарама чәрчетінен орайон онны үріспіблігі бюджеттеріттен опсая сүйірбе мүрін солковай көрілілуді. Манан орайон ұлаған кемталақ трақтыр, комбайн, етенне сер қорытарға тұттулар тәрел ұлылы бұда. Олырын Құран сайын әлбе қостығы ұңырды. Қолыбыра ұлыс бір бөдің тәлілдеті ұмтыс нұрбағыра бұланын торбат балығаня керен. Отуғар әрі әрінен ұлырыр. Бұламы төсіз сүйбе тонна бұл хилеске. Окүрдік бұламы бұл Құран болан толбата. Гдеті ағуғын бұрығынен бид әрі толыруын. Толқыды опыт бұланы олда хүс бұрығын толда. Олайын ұлақан бұл хилеске қайы хоқпыт яғының. Ұлыс бұйыл балтарат ғынша туанына сейлігі ұғақтағы бет боллағына, ехе үлден бұлан аңарыттан ордығары бәлімнер кіғақтақтен сабағыланылар олдыр. Онын күні жылы кәтән ұларын қомғыру бала еме қойту сағылатылар. Бірігін қомғыр үліті түміктенен әрір, саңалылы бұд комбайын қомғырға үлері есілджар. Техника түргенін тарғанын итенна бұрдығы қомергар қачысты балағын көрдірді. Барты әтінге оларын үйіні бітірі мөлтөен берді. Бұл комбайын қағайысты олары барыларын қатиян қағайысты олары барыларға хилес оларға үлілі яқты. Онна отторун ыхыоту бүтүнүдүн бахамбайын бахам берия. Жа айылга үдөрө туран бердер успейдик бүтемиде жаут билинданы интернет этеринен погода туру окут.
Билигин булан төһөдө туолба чинчилеңин эхидге жылга эренеллер. Онан белемнен илөтө күскө бара турар. Бу күндөргө төсүз бөйөнчө гайен нәксир таңастанан битте. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Сахателбиднете, Нюрба. Онтон бу күн балаганы Игар Куранна, Хомур Летигер Бертеха күннер турдулар, Луска Гуру, Таганалор Дутунан, Утумнахтык, Джеректенар, Кебеи, Орто, Агроэкологическая, Скуото, Хортупы, Кенеттен, Капыста, Хомурун. Тюмектейте, Туярго, Карева, Кепсир. Быйыл сайын қағайстывыны үлі қамдас мәхеддән кебей орты сқолатын самай ұлған бағынатығыр қаппысты олардуды қойуды ауды. Олды болар сайын ұстады қаппысты седен үксе сүрақтенен орты үйініні ұлылар. Орқұттан тарғамбыд сорттары сәрге быйыл боробаға ден түргендік седер светной қаппыстаны брокколені ұспыттыр. Барыта сүрбетче суатай ғысты бұд. Оты бұламыд егер онтан тақса тоннаны қомер. Сорпут ата основном то июньская подарок пар, он на багаях цветной хапыста брокколи спопыт. Хапыста бүгітгер үлігеттер, оны күтті сайын әтірәкілі ләбіт оғылар түріппеттер тағыстылар. Әтірәт оғылары бәлір көрбіт керәккелерден үйнүйіні хомуян, бейді қол хапыстының келдіргер кейгінан үлттілер. Тәпкелі әмжем сұстаудым, удобрением көпіпіз оғырды. Олақтауқтар бюджет әйгетін тәрілттілері кебәйі өң бұрғыр үміт олақтауқ бұрдуксияны ордыр олар. Кебәйті ағыра экологическа ұскуаласылы найы бұяқа әлбәк үйнені қомуян қапыста, қортуасқа, арас морков, сүйекілі. Арасы бартын, сираттан үйнәр арасы бартын атылыр. Онан бүйгі ұскуалы бұтынан кең тұтта бұт. Күндағы ағылыққа Хортопы кәндеттен екі солталақ аспыт қаппысты болар. Ағыр қайсқалақ кәбәй ұрты сколыты әңімтелі әлбәқ бедеминнәқ оғырыппыт ағын қаппыстаны сылын айы олардың негеленені қатшер, оғаймағы үліға ұхуяр. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Сағат Левиннеті, кәбәйі. Роспотребнадзор балаган ыйгар тынныйан ылжы көрдөрүтө үрдүүргер серети оңорор. Билигин республика ордунан 135 тыгынчы кехеха грипп утары быгыны турордулар, ыры ордук үйрәк кыгаларгар, уяннарга унасколарга саңа бөлөктөр кластар арылыыларынан тырган эребит. Тынныйан ылжы кемигер сака серен 239 тыгынчы алоктоогугар вакцина туророр сурук турар. Торнай мониторинг кетен күрүтүнөн орви арас вирустары баалары белетенер, аденовирус, риновирус, сырыс вирус, онна парагрипп вирустары. Грипп вируга пока сок. Туму ырта таргамматын тухугар каллан тымдын битнен ичегестек танысылжын, жон албактык мустар сиригер надата сок болла катнасылжыман, маска текетин, онна илегитин частатык сунунар кетигер сүбелибит. Эскөтүн ылжыбыт болла катна бедни эмтененен жарыктанмакка жегатигер бирагы ыңыран көрдөрүн. Естәк жыны көрдөһөңгө саңа бәрәдәк күйүгер кирде. Бүгүнеттен сагалаан суут приставтары онна ГИБДД естәк кийинеппит нескет ардарга эбетер федеральный көрдөбүлгө турбут массынаны быгарыыга бир көлөлөр булуктара. Юстиция министерствете ГИБДД үлөхеттергер маннык бырабы бирде онун сотрудниктар естәктер спектергер кирбит суоппар массынатынан аян кемигер токтоттор эбетер токтон турар кемигер приставтарга бу местени ыйын берер болаллар. Таттал ұғығар күн бүгін 14 нәлек кәсетті участковай үлелер. Участковай болымы үшін айдар кеге қығалқатын бұхарарға ты сергер көмеға бастықынан кәлер полиция үлігеттері. Таттал ұғын участоктағы болымы үшін айдарын үлелерін қамнастарын тұғынан кәлер мәте алтан білсен. Полиция старшы лейтенаны Павел Росин бүгін ұлыс тағымығыр ұтылар ұлаққан тәрәхіңе апшественный бәрәдігі көрерін әбәхін істәк. Бірді ләқтірін күтті сүйлі күнігер онына көміз күн бірағынегер бұрғы кейі тақсыматын контроллықтыры. Кетенче он тет солта, лежавин, бастан, улевин, харбалах, чем на чешмах, не электритен халавтом. Он там был, блин, турок, где в дергале лежавин, участковая война. Он с нами, блин, я ха, где в дерге турок, где он ком лежачева, а у кинлергата еще и дикуле лежавин. Он на там я ха, улевер, олус, лохан, солтлах, улак, кинлергамелера. Сылыспаларын иддебилден суал мерелері ылалыларын таңын жасковай болмошынайдар, жоңға адрыстарынан желерден сылджан өйдетті үлетін ұталылар. Дөкеттер қандың немалар тұтталыларын бұхаран кепсилер, кенелер ұқайылырғар кирен бербәт тұхыттан туғынар надалағын сөбәлілдер. Бұру еңғыру өтікі көтін ұрқы ғылырғы қолатыға әрі күтчата жақайып. Итер өйдетер үлі күшке кітабыт, жоңы күттен хеленіне жейдері керейен қаяны. Аргы жер жаны егін түрі үлі бәті күтіп өт, үлі енін атчата жиғайып.
Нәлене кытта бачалсылар бу сулусты полицейскайдарын из жала жоғыс министрден мәнеге әппәттер. Белән участоктарга бары кәрете хайысканан кинләр үләдиләр. Оңа хуллыбыт бруйттан кастыр дөһүн участковайдар арыяллар. Төй регистрациялымыт бури бехе осе 136 онтон хуллыбыт участковайдарынан арыллаһын. 16 билетен бит 14 дарылдан билен узы сукка барды. Таттылуғын из жылы отделін жоғыз сұлыспатын үзілігеті бүкіндерге бүтін Россиятағы Нұрот участковай күрекқа қыттасыл жылыр. Бердой дулақтар бұт бүкті әғулелерін үті-өті мүгін әрені кәтігі біт. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті Татты. Кин курака кружала аты ерген эреттергер экспо кетинчи унагас үхүс регионнар кердларнага промышленная жарбан кайтылар. Выставка үс кайсканан туту техника улог жагта бардара, табыгастах малсал онна аз продукцияда ден аргыста. Манна халын таңагы сабы жега туттулар малы салы билгендерлер асара ханам саталар. Жарбанка үс күнүлелер бее табарын Россиятын регионнара сака серен орун тарачылара турдулар. Таттан комиевин, мына бу олоттордун эмгоровун бейбит билген дойдубут экологиябыт хочто хок. Олеген булана искен ырылар жондор нахалбетлер. Аны утар бу кихи организмы гар веществолар атастахтара барарын, аны тупсарын бердекен организм бейт оксуган үшөйүн урур. Жекускага Бурятия Ульгер Кукла Республикатага театра гастролу кәлі. Бурятияға бұ соғытақ хүйінер көлөне театра Россия Кыл Көміс Маска береметен түйтті күлләқ лауриата. Бұй 19 күніттен сүрбе үз күнігердері гастролуыр бөлөк. Ульгер шоу «Поющая стрела», «Дочь Байкала», «Ангараден» бейтін бастың спектакелерін қортылықты оқтырғар, онны ғылжыттырғар бәліқтеға. Оғылар Ульгер шоу ден концертіне көкәліне жүйіне астына көрділер. Бурияте театрын сырыта бүтін Россиятағы Улахан гастрол федеральны программа етінен ұтылар. Бүгін көрәкілер біз сүрді ақшу едік көрділер. Оғылар үйірі көті бөгілер, астыны бөгілер. Бұ театр түйет Кыл Көміс Маскалақ театр. Онан Россияға ванна андайдуға мекенлік білдер театр болар. Бұ театр кілбіті бігі тоқтағының сүрді ақ үшіге бігі көрәкілер көрәкілер бітігер. Москватағы Нұроттыр кердларынағы кейіне фестивалін сүрін берейін ұлбыт Эдуард Новиков режиссердағы Тойон Кыл кейіне Сақа Сенен Лоқтоқтырын жүйлігер ан бастықыдын тағыста. Кейіне бастықы сүріқтін етігер салы толыру кейім оңынан қарттығына Джокуска Коретері театрдаргар болбаққа кейіне салалардағы ұлыстарға мекіз түйіға. Санаттаққа Сақа кейінетті Москва берейін тағынан үссе Монреаллаға андайдудағы кейіне фестивалығар анал берейі сүйбіті. Бучастағы сақылысының мүтеті көрдік, болғамтауды хен мақтал, сетегілі ақылы өйрек күнін бағарабын, аныңыз кафедерге көрсөк.